Bicol Connection, pang Huwebes na edisyon. Kan sa tuyang programa aldaw na Huwebes sa September 22, 2022. Uy, pwedeng tayaan sa STL, ano po? Pompiang 22 or 2022. Pangyayari ano. Oy, duman po sa mga daipig dadakop na mga bit collector, duman ka mo magtaya. Ay sanaga, dinadakop ha. Bawal kay Mayor Legasyon. Basta sugal abo niya. O, ang ibang mga local chief executive gusto. Salado Technical ang sa kuyang idol. Partner ko, Engineer Charlie Buenaobra. Salado Technical duman sa transmitter site, Engineer Abby Lindon Toralio. Ang pinakahubi, pinakagwapong chief engineer sa mga radio station sa Kabikulan. O yan ang oras daw madigdi si Chief. Arachan, mga 11 ay salamat. Ang pag-asa ni Biwi, ni Joey Habana Lim. Oy, Chief, paggali mo dyan, diretso ka digdingon. Ano? Okay, salamat. Yaman man ang maskulado tang PSG duman, Jimmy Gonzo. Ano, Jim, pigkukusido mo na itong itong mga ogbos dyan ng kamote. Tapos itong, garo nagtanong pa nga ni Sinda dyan ng pizza eh. Salbado na sa pang sahog-sahog sa kusido na mga gulay yan ha. Digdi po si Aldrin Orlandan sa tuyang PSG. Pirming ang mga PSG ta pirmi bagang abang gagwapo kan pupurmaho. Sa lawas, tiba digwamang kita lamang. Pangyayari ano. Mga kaibanan na karonda na mga field report ay pangyayari. Uy, duman daw po sa mga estudyante. Kasi iba pang mga kababayan tang mahilig sa radyo. Mabilog kita paring tsa ni na Radyo Ronda Student Patrol or Radyo Ronda Brigade. O, doa na sa Rabayon ta. Welcome po kamo digdi sa RPNDCK ay na maging Radyo Ronda Student Patrol o makapag-report dangan ma-training sa pag-angkor musical man yan, komentary, newscast yan. Kadakol na mga estudyante kita dyan na mahilig sa radyo sa kaibata pang mga kababayan. O sige, welcome ka mo digdi sa RPNDCKI ta kita. Magbilog po kita kayan Ano niya ako paring tiya kung Radyo Ronda Fans Club. Dahil nang kita kayan pare, takadako lang yung mga fans club na organisasyon. Digdi na lang yan kita sa Radyo Ronda Student Patrol and Radyo Ronda Brigade. Oh, bagay niya ako, pwede. Sige niya ako, okay. Sa anibatang mga pag-iriba, sibot. Oral daw man. Ta aniba dyan, may negosyo. Aniba, udaki service. Vehicle. Aniba, may service vehicle man. Tepon, gasolina. Aniba man, natatakot na mag-report. Tapig titiks kan pag-iriba man sana. Ay pangyayaring buhay ta niya ako eh. Ay na tayo, Diyos ko. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Magpakanton kamo na mga may kumpleanyo.
mga Mr. and Mrs. sa mag-aragom na masiliberakan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Ano lamang, nagbati lamang kamo sa lambang saro. And happy wedding anniversary. Minsan nalilingawan po. Lalo na kung nagkakaedad-edad naman ang mag-ago. Ay, ano tapalan ngayon yan? Anniversary, ano? Sa mga may kapiestahan man po, happy fiesta. Oy, sa mga fiesta goers, minsan buwilo naman bagata. Aros, arabo na nga ning magsulot ng face mask. Ibatang mga kababayan. Garo salbado naman nga kita sa inaapod na COVID-19 pandemic. Pero dahil pa pang giraray po kita pagkatamyang, tamasakit na. Kaputan siguro. Uy, dyan daw sa residensya kayo dyan ni Congresswoman Niña Taduran sa may partikan sa Nicolas yan pa di. Uy, tapirmi na sa nang halabaan pila kan mga taong naghahagad ng ayuda. Tagaro sa hiling ko nananaoni na assistance to individual in crisis situation. Ay dakulang bagay man po kay bagani sa mga kababayan ta. Bako lang mga taga-iri ka na hiling ko nagpila dyan Kundi igwa manggiraray pong igwa pa manggiraray po dyan i-interview kan mga hagado nindong tabang sa DSWD. Taan sa tuya pong kababayan na taga-Iriga, Bicolana. Si DSWD Undersecretary Niña Taduran. Gusto na sa naman ang pagtabang sa mga kababayan niya. Ano nga si Congresswoman niya? Sige pa man yung panahon ng ayuda. Ay iyo po, ta dyan nga ni. May satellite office po baga ang DSWD ko. Malata ang temporaring AX satellite office. Yaon na dyan mismo sa lagayong gayo ng harong dyan, sa may highway lang pati. Kaya ang mga tao, ang mga kliyente kan DSWD, ni Undersecretary Niña Taduran dyan na nagpaparasya. Takon sa Ligaspi man ang gadarayo. O dyan garo man sana yan, extension office man ang gad. Tadako lang tabang sa mga taga-Iriga, taga-Rinconada, Bilog na Bicol. Naan sa to yung Undersecretary kan DSWD, Bicolana. An AX bagang iniyo, 2,000 man ini kung dyan ka sa munisipyo. O dyan man nga ni sa LGU na buwa, sa opisina ni Mayor Persimbulan. O Roal daw man ang pila dyan, haros nag-aabot sa mga 30. Sobra pa. Para po mag-agad ng AX. Pero garo may mga requirements po kung maagad ka mong AX. Madyang ka mo sa barangay, maagad ka mo ng certificate for medical assistance or financial assistance. As in another barangay certificate na kamo, kumbaga sa indigent patient man yan or family, kan sa indo pong banwaan. O matataan ka mo ng 2,000 pesos kayang kung igwa ka mong requirements. Kas pati yan ay pinapanao po ni Mayor Persimbulan. Magindigdi po sa LGU Iriga. Igwa man yan 2,000 pesos na ipinapanao ang AX. O dahil talang aram kung in DSWD mas dakulan itinataon ni Undersecretary Niña Taduran. Oy, naka-live ba kita ngunyan?
Sa sound ba? Kumusta man hermanang Monica Perique of Limassol Cyprus and sound kan Facebook Live me. Dahil lang po kita nadadawag sa Transistor Radio, kundi nadadawag pa kita sa nadadalan sa Facebook Live kan RPNDC kaya sa YouTube, sa Twitter, asin man sa mga cellphone nindo, pwede na kamong mag-type ng RPNDC kaya Iriga o madadala nindo ang gabos na mga programa mi. Sa bagay man ang God, ini pong satellite office or ining residensyang ini ni Secretary Tulpo o ni Andre Secretary ninya Taduran ining nasa Iriga. Dako lang tabang para ma-decongest naman na pila sa ibang mga opisina kan DSW di nangorog na sa sa Bicol. Aber daw, may report kitang review. Ali sa pag-iriba sa luwas, si Karundang Ruth Pornilios. Yan. Ayan, receive yung report niya. Bicol Connection Report. Ruth, maray na rambrag ka ni mo. Good morning, Kamin. O, putol-putol ang linya mo, Ruth. Mobiling ka ba? Kasi tagi sa SNJ. Good morning tagi sa imo, si Rinman sa kapag arang-taga niya itong pagkaga. So, nga ito yan sa nakong informasyon si Municipal Councilor Gali Bayos na ngayon pang SNJ, ko yan, ang problema kan sa amin ordinan sa itong kuyan sa public utility pagkakasya committee public utility committee of health ang kinakabutan niyang duwang committee ba medyo nasasakitan man siya sa committee on public utility nga nita ang nasamit ng ordinansa ang papasahikan mga commuters nga to halimbawa ng estudyante poon sa nookan sa sentro valido silang tindang pamasahe alagad may mga nagreklamo mga karatalis ng Joey na daingay nagtataunin tultulan ng estudyante minsan 10 pesos lang ang pinagtataon. So sa ngayon, ang sabi nga ni Public Utility Galing Bayos, bako na ngayon yung problema, taka mo ngayon nagko-collectan pamasahe sa indong mga pasahero. And sa ngunyan, ang bihira man tabi Kuya Joey o Karundang Joey, ang mga problema sa public utility. Pero talaga minimum fare sa pampublikong tayo mobile dyan sa Bao. Halimbawa, kung sabi mong San Juan going to Sentro, 12 ba ang minimum? 12 ang minimum duman sa mga estudyante niya to. Alagad itong mga estudyante ang sa indang pamasahe is 15 pesos. 15 pesos. Sa indang pamasahe. Nagreklamo, super ta. Minsan, ang estudyante na tao, 10 pesos na sana. Yes, sabi. And sabi nga ni Kagawad Gali, talagang dapat man nga magsunod man nga itong mga commuters niya to and then itong mga drivers and operators kan banuanin ba o tayo nga pinasargaan na ordinansa kan sanggunang bayan baaw. Iyo mananggad, oo. Tanganing fair, fair lang duman sa drivers and operators atin man ang commuters niya to magsunod man nga duman sa indang obligasyon sa pagtaonin na pamasahe duman sa mga tricycle sabi SNJ. Ayo. Tama man si Consial Gali Bayos ang chairman kan Committee on Public Utility and chairman kan Committee on Health dyan sa Sangguniang Bayan kan Bao. At sa iba niya itong informasyon na katagod man sa health itong katagod sa pagsulot ng face mask. Di kaya sa banuaan ng Baaw, may mga nanonokara na kita na bihira na o bakong arab ka ito kan kasagsagan kan Garuan ni ba mo na magsulot face mask?
Yung sabi, and sa ngunyan kaya, karon ng Joey, itong kuyan baga, iba na, kung sa kuyan ngayon, sa rin kunadang pakaramon, pero ngayon maura sa, or maano sa, sige, ang sulot kan face mask. Ano iba kaya, nakukulga naman ang talinga, ang dungo, garo na papango na, tapos sa garo na, ano na, napupot na. Kaya abo na magsulot ng pisma sa kay batang kababayan. Kaya minsan nga niligdi sa banawanin pa, may mga pagkakataon na dahil mo na kagwas na hilingan na magsulot ng face mask. Alagad, sabi nga ni Municipal Councilor Gary Bayos, kay pukan man giraray magsunod sa health protocols, igaw man niya kita ng kaso na pasaro-saro na kaso kan COVID-19, pero bako na ngayong araw kayo to na talagang minsan dakulaan na nagiging ko yan, biktima kan na nakakagadan na helang na COVID-19 na dakulaan na kakuyanan kini nakakakuan ni virus. So, Maringanit yan sa bahaw, bakong istriktong gayo sa ibang lugar, kadakol parasita sa mga taong dahil nakasulot ng face mask, sa kapig mumultahan, pinapamulta. Kaya pero sabi nga ni Kagawad Gali, pwede nga yung pasar ko ngayang ipapasa ko pala ngayang ordinance sa giraray na itong pagkuyan kan talagang itong dapat magsunod talaga ng face mask itong mga yung makayubas ng giraray sa helang COVID-19. Kada kita dapat na sorry, Iyo, dyan baga sa bahaw palan, pero may barita akong may kaigwang inkwentro, inbulto an rebelde as in man militar. Interbyado ka ni ang PNP, Rot. Kaya ko enjoy makontak si Police Senior Master Sergeant Professor Special na tagapagparam na PNP ba. So, alagad, may nakasay pa ka-inform na haliman kita sa PNP na barangay Santa Teresa bagay ni nangyari ka na nakalihis na ang aldaw. And sabi nga ni Sarokan ganan, pero gusto kong nakiini nga kuya talaga na kung ano na siyempre gusto niya ma-deliveran kompleto sa mga pagkakaroon. Dyan sa bahaw, igwang Santa Teresa? Yes, sabi sa Barangay Santa Teresa. Ano yan? Bukid na barangay na, no? Anting unit na barangay kan na buwakin tao ang sa Banuhan kan tao. Ay, okay. Sige, okay. Yan, sabi, yan, yung report na yan pag-aga sa imong programang dito, sa Nildos, sa Iriga. Salamat na maray kay Karondang Rot. Bicol Connection Report. Salamat sa impormasyon na sa imong ipinaabot, ano? Good morning na lang kay Councilor. Ano niya, Gali Bayos kan Baaw Camarines Sur. Sa mga impormasyon na ipinaabot mo sa Samoya sa paagi ni Karondang Rot Pornilios. Hoy, sabi ni Hermana Pading Monica, ang camera ngayon, natatakpan kan microphone. Kaya ang kagwapuan mong ide na hiling. Kaya pigaro ko kanina pa din, nagirumduman ko tong sabi mong, nagina ka doon. Gano'n niya ako, pare yan mangyayari sa mong duwa. Arog man ganyan mangyayari, oh. Kaya, para mahiling lang yung kagwapuan mo, sabi ni Hermanang Monica Piriki, oh. Di sige, arog ka nilagod ang tirada tao. Ano, Hermana, nahiling naman ang kagwapuan ko. Salamat sa suporta ni Hermanang Monica Piriki, always sharing my radio program and always tuning in my radio program, ano? In my show. Sabi ka niba ng mga DJ. Oy, iyo po baga talaga. Ang ringkunada natatabangan man na maray kan satellite office na yun. Kan DSWD. Pwede, kasi yan harong. Gayong gayo ng harong na yun na ginibong garo satellite office. Kay Undersecretary Ninya Tadoran sa kababayan ta o kay Secretary Erwin Tulpo. Ayaw, kay Tulpo na ganyan talaga, no? Sige, salamat po sa Indo, ha. Sa 5th District, anhali sa Balatan, Baaw, Bato, Buhi, Bula, Nabo at Iriga, ano ba dyan na nagpipila?
para maghagad ng AX, Assistance to Individual in Crisis Situation. Yan pati open from Monday to Thursday, ano? From 8 to 3 p.m. Pero may mga interview dyan na ginigibo, saka dapat requirements pa man. Kaya mabuhay daw ang Department of Social Welfare and Development. Dakol pati siyang nabago, si Secretary Tulfo, ano? Sa kaigwapang inaapod na educational cash assistance sa mga estudyante, dakulang bagay pa yun. Tapos sa mga senior citizens, dapat madagdagan pa man, ano, ang ayuda. Oy, sa mga local official kang Iriga City, mabuhay man kamo. And isa daw pwede tang ma-interview. Nagkaigwabagasindan ng executive and legislative agenda conference or meeting na ginibo duman sa party kan ano to? Garo Tagaytay, ano? Sabi nga ikan mga taga-Baaw, dyan nga sa Baaw, igwang taga-tagay. Pero nga si Ila, ni Mayor Jeep, sa Tagaytay. Ayan, ha? Uy, pero ano man po an iba na susuya at an ibang local official dinara pa nga sa ibang lugar. Ginibo pa nga ang executive legislative agenda sa harayong lugar. Naigwaman sa na ngayang mga venue na pwedeng magamit dyan sa Endang Banwaan o siyudad. Ay di po kamo kayo magkaaranggo. Tainot na inot, uya. Ang mga mayor, nagsusunod sa naman sa kung ano ang kagustuhan kan sanggunian bayan o sanggunian panlunsod gayod. Ta siyempre mapaluasin daning pirat para gastuson sa pagbiyahe ninda para lang sa endang konferensya or meeting. Nagigibon sa luwas kan sa endang lugar na madayo pa kung sa inalupalop para duman makapag-concentrate kan sa enda pong meeting. Taan pag-uurlayan dyan, project programs and mga priority na sa enda pong gigiribuhon. Pero po, kung nagpasar po nin resolusyon ang sarong sanggunian, resolution ba yan or ordinance o resolution, na pinag-aautorisaran na gibuhon ang ila sa ibang lugar sa pamamayukan sa endang local chief executive na ang gagastuson maghali sa kaban ng bayan. Sa kahadihiro kan sa endang lokal na gobyerno. Ayan. O, di mayo ka mo may ginibog. Ang mga local chief executive nagtutubod sa naman. Yan para sa sakuyang opinyon. Na pag nagsabi po ang batas na ikangaya digdi ka magarahe, Mayor, ay di siyempre si Mayor duman magarahe sa dapat gagarahihan niya. Taday pwede si Mayor maghiro o maggarahe duman sa bawal. At ang ngayang digdi ka pinapagarahe, duman ka naggagarahe, di violation niya ang ginibo mo. Titikitan ka. O, kaya garo man sa naaraw kayan. Takon sa mga munisipyo o siyudad mananggad gibon gayod kan mga local officials, elected and appointed official. Ta siyempre kay banan dyan ang secretary to the mayor. Kan ibang mga local government units na nagkaigwang ila sa luwas kan sa endang lugar. Yaon dyan ang sa endang mga administrator. Yaon dyan ang sa endang mga department heads. Arog kan mga finance, yung mga fiscal managers. Finance managers. Or finance manager, yaon dyan ang budget officer, city treasurer or municipal treasurer. Yaon dyan ang accountant. Puro ba kwintada kan gagastusan sa kakang gagastuson.
Yaon dyan kung sa irisay pa ang kaibanan. Siyempre sa mga driver. Yan, siyempre babudgetan niya ng hotel accommodation. Si Binyong aarkilahon. Sukaka kanunin da urual daw kung pirangal daw yan. Mabutas mananggad po ang kaban. Or mabubutas na pati. Mabubutas ba? O malalabot ang kaban. Dahil gustong sabihin, magastos mananggad ang sarong local government units or unit. Ano po? Nindakulang kantidad para lang sa pagbuelo kan sa enda pong urulay. Takundig di mananggad halimbawa na sana sa Iriga or sa Baaw, Gibon, an executive and legislative agenda kan mga local officials tang ini na binurutuan na sinang garana na nakaturukaw mo niya. Paano man po makakabilo kung diit-diit an ago maapod? An aki maapod? Kaya kung sana naman ba sa ngaan, magpuli ka nga una ngayon mayo kitang gasol or makitang kuryente or may problema nga sa makitang panirao, diit-diit pala mahali ka may nag-aapod sa emong emergency. Pero alagad kung sa harayo mananggad na lugar, ginibo ining executive and legislative agendang ini, kan mga local official ay buwilo sinda. Mayong tirindugan, matindog ka lang kung dumang ka sa CR. O, pagkatapos kan meeting, kung alas 6 ka muna tapos o alas 5 dit, sarabay-sabay na ka mong magpahingalo. O, yan ang mas gayod taan ng buwilo as in focus. Tangarig pong mabilog an sa indang mga plano para sa laog nin 3 taon na term. Ining 1 term kan lambang ilihidong opisyal. Ang 1 term is 3 katumbas ng 3 taon na pagserbis sa publiko. Kaya, ginigibo po yan, tan mga local chief executive na nanggarana sa mga panahon kan perilian, igwaning kanya-kanyang mga plataforma di gobyerno. And they are all subject for, scrutiny and criticism kan publiko. Halimbawa na sana si congressman or si Mayor Joey Lim. Example lang po ini, taba ko man kong mayor, bako man kong congressman. Kan simpo di karampanya ng pangako ko sa mga tao, ako mapabugtak ning araw kani. Salog sa kuyang aatopan. Oh. Mga bubong kan mga eskwilan sa kuyang paatupan. Mga baha sa lugar nindo sa kuyang re-resolveran. Mga pangangaipukan mga estudyante sa kuyang itatao. Lalagan ta ka mo ning eskwilahan. Mga problema kan senior citizen, may mga hilang sa kuya kamong tataan hospital parang gobyerno. Babantayan na kamo nyan kan mga taong pinangakuan nindo na kumbinsing kamubutuhan. O mga tugang, napalpak ang pangako, ay siyempre ang mga tao maisip, dahil mga tao ang mga botante madudunong. Ini man pala ngayang nangako sa to, puro man pangako asin parako. Sa susunod na eleksyon, diyan kaninda tutok to kaning boto. Ika, tapuro ka pangako, ikis ka na sa publiko. Kung antay na uming mandato para sa imo, nag-asa kami sa pangako mo, na dahil mo managibo, sorry ka naman. Yao naman dyan malaog, an otro eleksyon. Si mga daing gayo nangangako, posibleng may chance, manggana pa di. Kaya minsan nakakatabang man po ang pangako, minsan man po nakakaano ang pangako, nakakapapirdi, kung daing mo magigibo. Kaya kung magayon ang performance mo, magayon ang accomplishment mo, magayon ang achievement mo, nasunod mo ang sa imong pangako base sa plataforma di gobyerno na sa imo pong pinaggargalyita sa publiko, kaya ka nang gana, that's the time na matatangka pa ng another mandate
or mandato para taang kaning pa another term kan sa imong serbisyo sa komunidad, sa publiko, sa imong pong lugar na nasasakupan. Aber daw, mahanap buhay kita pa di. Pagkatapos ka na napuan, balik kita sa programa. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget. Tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman sindan in branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman sindan in duwang branch. Ang saro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sindan in branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado.
Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Salamat paring Cha sa mga hanap buhay na yan. Good morning sa gabos niya itong mga Facebook Live viewers. Good morning po pala sa mga friend, mga padihon ni Hermanang Monica Perique na always tuning in, always watching sa ito pong programa. Kay Erwin Eduardo and Melandro Oliva, si Sartihada, Mary Paras, Sector Tan Uri, Susan Sarsoso Longares, Teodosio, and si Madam Imelda Tumon. At kay Sister Angel Maruha Yacero at Sister Angel Melanie Mendoza o Limasol Sepro, si Hermanang Maruha sa Japan palayugan ko maning good morning. Barita ko wing by December yaong ka sa Pilipinas mabalik bayan. Yaong sa naman ako. Garo nagmahal-mahal kayo ko niyan ang ribay kang lapadwing. Ay pangyayari, Oy, si Mr. Locio Cervantes, also watching. John Panti, John Canares, si Ma'am Rosalie Paz, Coratibo, si Ma'am Socorro Rodriguez, Yoloyo, George Rodriguez. Thank you so much for watching po sa inyo. And kumusta daw po kayo, Mrs. Angel Monica Perique. At good morning daw po kay Ma'am Bina Obra, ang magandang may bahay ni paring Charlie Binaobra. Ayun. Paring Cha, regards daw sa inyo. At kay Arlene Harney. At sa mga kaibigan, lahat niya sa Philippines, binabati. At kay Sister Angel Maureen Medroso. At kay Bayaw Ernesto Medroso and family. Ay kay paring Rolando Medroso, magandang umaga rin ho sa iyo. Thank you sis sa suporta. Aram mo na yan, kung mga ano-ano. Uyunada ko lang sa kuyang mga para watching pag-picture mo na sa kuyang mga programa. Good morning kay Hermanang Weng, welcome sa Pilipinas. Sa Pilipinas, sige nang gayon. Maski ang mga terminal, kung pa Manila ka, pa Bicol ka, ang PITX na gayon, nagaro ka na sa airport. Oy, mga tugang dyan man sa partikan Albay, intiro man daw pong ikinabirigla kan mga Albayano ang pag-disqualify kan kandidatura ni Albay Governor Noel Rosal bilang gobernador. Yan, intirong ikinabigla kan mga Albayano. Taan paghuna kan mga pamilya Rosal, an ipoprotesta, an agum ka ining nangganang mayor, dyan po sa siyudad kan Legazpi.
si Geraldine Rosal, ta dukutan lang eh. Haros diitan lang si kadaugang kang kalaban. Iyan ang pig-aasahan kan pamilya Rosal na mangyayari. Ay ang nangyayari po, ang mapapalaya sa pwesto sa pagiging ilihidong gobernador kan probinsya kan Albay. Ay ang senda pong lalaom-laom ang kota ng gobernador na. Dahil may nagreklamo, so nakakalaban, asin sa kalaban sa politika. Kaya ikinabigla asin day inaasahan kang gabos ang pagkakadiskwalipika ni Albay Governor Noel Rosal bilang gobernador sa nasabi na pong probinsya. Ta sinabi mismo ni board member Rolly Rosal na bigla po ang gabos. Asin daig kaini inaasahan o daig man lamang linalauman ang resulta hali sa Commission on Election, First Division, tungkol sa disqualification kan sinambit na pong gobernador. Sigon pa sa Bareta, ang pangyayaring ini karo natalaka sinda, dahil sinda nakapreparar. Siguro man po aram naman indo na kaya po ini nasilutan kan First Division kan Comelec por medyo ta may lay na nagbabawal maggastos ansarong opisyal kang gobyerno na sa peryodong nakaban po ang budget dahil pwede ka mo magparagastos lalo na kung malapit na po ang eleksyon. Ay kaso siguro ginamit niya ta nanao duman sa mga tsuper asin senior citizens ning ayuda, cash assistance. Kaya ba duman siya nasiripan po ning butas. Kaya po ayan may tama ang nagireklamo. O kaya po daw ang mangyayari? Sino ang uupong gobernador diyan? Kung baga naghahalat pa man ng final and executory or final decision. Kundi kung final na ang desisyon, mayo na pong may ginibukan ni si Rosal, mamaratos-patos na. Kasi ayang gamit, palawas dyan sa Kapitolyo Provincial Canalbay. Maresolveran pa daw po sa mapayapang paraan ang problemang ini kan gobernador nindo dyan. Oras mga tugang, alas 10:30 nin pagkaaga. Hoy, pinapaliwanag man iniyo pong kongresista sa First District Canalbay. Hoy, duman daw pa lang sa mga local government units na lalo na itong mga bagong nailir na mga local chief executive. Itong audit report kan Commission on Audit na dahil pa nagkaka-erase sa record kan opisina kayo ni. Gibuhi daw tabi nindong paagi mga bagong ilihidong alkalde sa Bicol Region. Kamu daw magsukit-sukit kung taano yan, tadayin nakaka-relimpyahan yan o magkaarayos yan na masuportahan na kan dapat na i-attach na mga resibo o kung ano pa na requirements
ta nakakasupog sa sarong local government units, nasigian appear sa report kan Commission on Audit, na dahi panangkad sa gudsangunan, nai-erase sa record. Dapat mahali na po yan. Kaya po, kung igwaman na mga local chief executive, igwaman vice mayor na nailihir, usang gunian man na gusto nindong magtabang para susugon kung ano, papaano ginarastos kan sarong previous administration, anpirak kan kaban kan publiko. Kung sa napadagos, kung si isay na Poncio Pilato ang nakinabang, or ang nagpaagi kung paano gastusin yan, as hindi po nakukumpleto ang requirements, mayo sagod sa ngunyan attachment, that this is the right time na ipahiling nindo sa publiko ang sincere nindong mga tataramon. Nasabi nindo susurusugon yan, kung may pwedeng karasuhan, karasuhan nindo. Mahanga ang publiko dahil kamo politikong may sarong tataramon or may words of honor. Pero pagday po nindo nagibo yan, tatandaan kamo kan publiko. Nabutigon man pala nga aw siyaw man sa napalan nga ang ginibo man nga kan politiko man na ini. Diyan kamo tutuktukan sa buto sa masunod man na eleksyon. Ini man si Albay, First District Congressman Lagman. An sa iyang dahilan sa negatibong pagboto para sa House Bill number 4673, an pag-oktaba, pag-postpone ka na barangay and SK election. Ini po kayong paparo-postpone na ini. Iguan na dyan SK, na mga nibangani dyan, bados. An ibagurang naman, may edad naman. Masasabi pa daw, nasanggun ang kabataan. Kung naglalampas naman sa edad, dapat talaga kutaan na madagos ang eleksyon. Lalo na, pabor, duman sa mga gusto man na magkandidatong punong barangay, barangay kagawad. Lalo na kung very poor and performance, accomplishment, achievement ka nakatukaw o presenting incumbente na punong barangay sa sendang mga lugar. Saan sabi ni Lagman ang pag-postpone kan barangay and SK eleksyon na nakatalaan ko ta ng isagibong niya na maabot na Disyembre 2022 at asin ang pag-reset kani sa first week or Monday kan Disyembre 2023. Sigon po sa congressman, ang rason ka nagkapirang legislador na madudunong. Langorog na sa Kamara Alta. Mga bright, mga talented na mga senador. Asin hali man dyan sa Kamara Baha na mga representante, mga congressman na abang dudunong. Na makakatipid po ang gobyerno ng 7 bilyones pesos hanggang 8 bilyones de pesos kung maililipat na ang eleksyon sa masunod na bulan na Disyembre 2023. Na kung saan po daan nakatagamang kwarta pwedeng magamit pa para sa COVID-19 response kan gobyerno. Ay, Diyos ko, ining COVID-19 pandemic na ini. Ini ang nagparoro kan ekonomiya kan Pilipinas. Ini man ang dahilan kung taano tadakol nagsarang mga negosyo. Iyo pa ang lintik na rason kung taano takadakol nagkawaran ng trabaho. Pero ini man ang rason kung taano tamay nagrayaman. Ano pa di? Sigon sa Congressman Lagman, inida kaya ang inaapod na unconstitutional dahil may fiscal autonomy ang Commission on Election kung saan da po kabilang digdi ang pagbabawal nin ano man namang appropriations na ano man ang iluwas kan full body anday pwedeng kontrahon kan ihikutibo
asin gamiton sa ibang mga bagay. Powerful kayang marayan opisinang inikang COMELEC pag eleksyon ng pag-uurlayan sa Pilipinas. Ang natatadaang pundo, padagos na nakatalaan man sa irarom sana kan jurisdiction kan COMELEC. Dahil po dakan kinontraman kan legislador ang argumento na ang pagpapa-oktaba kan eleksyon mataonin oras sa full body. Tangani po ang makapagpahingalo matapos ang pagsasagibo. Pasanaman talaga kanakaaging national election, kanakaaging bulan na Mayo. Sa kamalanit pa po sa mga nakaturukaw niya ng mga opisyal kan gobyerno. Nangorog na sa mga senador, congressman, mga gobernador, mga mayor. Napiga-aragadan man tabang ayuda, pinansyal nangorog na, logistic. Kan ibang mga nagkakandidatong barangay official sa nasyon kan Pilipinas. Labot pa nga yung bulsa. Nanganaan pa lang yung kapapanaon ng pirak. Maayo pa nga yung budget para itao sa Indo. Kaya paborman sa iba na mga madudunong ta mga legislador na mapospon man ang ganang eleksyon. Kaya man itong dapat na kondisyon po kan mga ibang mga haralang kaon opisyal kan probinsya, distrito, mga syudad asin munisipyo na kung mabilog po ning linyada an sa indang mga kapitan, siguradoon lang na ang loyalty kan mga kagawad na malinyada sa mga kapitan ninda dapat kumpleto man. Loyal sa kapitan, loyal kay mayor, loyal kay congressman, nangorog ng loyal sa gobernador. Ta siyempre po, gabusin damataong panggaston. Normal yan sa Pilipinas mga tugang. Ay ano na tayo, Diyos ko. Correct me if I'm wrong. Biging sister pa nilagman na ang pagsususpende sa eleksyon ay bukod sa adlang ito sa demokratikong pagboto ng mamamayan, ay maaari ito ay mas magastos pa. Pero kung tutuson, sabi kang COMELEC, kaya ito nga ng national election, sa ley baganinda, ang kandidato dapat magastos naman 3 pesos, ito pala o 5 pesos sa kada botante. Ay, in the Diyos ko. Pag nagigibo na yung mga SALN, Statement of Asset and Liabilities, ang mga nagkarandidato, ay baka kadikit kan piglalaag na gastos. Dahil lamang makatotohanan for compliance purposes, pwede pa. Maliban pa rito mga kaibigan, overstaying na rin ang mga opisyal ng barangay at dapat baguhin na papira-pirang bisis na kaya pong power oktaba. Ang mga bago naman, ribayan na ang mga bakong gayong epektibo na kung saan nangangaipuan po ng ribaya na talaga ang mga ini, habang ang mga overage na mga youth officials na haloy ng nagrelampas sa age limit, dapat matao naman dalan po ang mga young blood na makamatan chance na yun naman po ang makaturukaw. Mientras tantong liwat na pag-insistir kan opisyal ng kaugalian ng Kongreso sa paulit-ulit na pagpapaliban sa barangay at iski eleksyon ay epektibong nagpapalawig sa termino at panunungkulan ng mga opisyal ng barangay at kabataan na animoy. Nagpapatuloy ang mandato ng konstitusyon na ayusin ang termino ng panungkulan ng mga opisyal ng barangay. Ano daw kaya po? Kung mangyari man ang suggestion kan iba, na dahil sa mga fire extend, kung si pat 3 terms na dyan, di i-disqualified naman, dahil naman pa kandidatuhon. Kung di dahil man po pwede, tabako man elected. Na-extend sinda dahil sa napospon ng eleksyon. So not counted. Kung tulong taon sindang extension, kan sa indang serbisyo sa komunidad.
Di ba paring siya? Not counted, di ba? Lalo itong mga last termer. Na-extend man ngay kamo, dahil naman ngay kamo pwede. Dahil gayad pwede. Depende kung brasuhon, ano? Kan sarong pinakang poderosong opisyal kan na sa tuya pong gobyerno. Pero sa iling ko dahil pwede. Inaagi manggirari sa tamang proseso. Kung gusto mong manggana, magkandidato ka. Magpagana ka. Oh. Paano gigibuhon? Kada ko lang gustong maging honorable. As in gustong apodo na honorable. Pero napakahirap. Napakadipisil pong maging honorable. Kadakol kang kapagalan na agihan. Bako lang yan. Labot pa ang bulsa. Ay, yun na po ang kalakaran eh. Iyon na po ang nangyayari sa Pilipinas. Dawa agura no kasuya kan publiko sa sarong kandidato. Dawa isinusuka na nga ni. Excuse me po sa naggimerindal. Ay nagana pa manggiraray po. Lalo na ang kandidatong mapirak. Tama o mali paring siya? Nagana. Dawa isinusuka, ikinakasuya ng maray. Once na ang tao na tapalan, anangog ng kwarta, ay nabulong si Kulog Payo. Ay nabago ang isip, nabago ang tinta kan bulpin sa pagboto. Kaya yan ang sinasabing kabalang, pag binatikal mo ng kwarta, nangirit, batikal na ng batag, talalong minangirit. No, yan ang sinasabing, if money talks, everybody listen. Bayan ng mga togang, mahanapuhay lang kami, parang ka. Pagkatapos po, kan sa toyang napuhay, mabalik kami sa programa and alat na parang ka, baka may mga nagpi-Facebook live pa, baratiyon ko. So mga yan po sa mga transistor radio nindang nagdadangog sa mga harong. Good morning po. At oo. O sige. Tapos ano pa ito? Si Chef itong nag-watching sa tuya. Madali yung kayong ma-erisa. O sige po, atya na lang. Basta, good morning sa kabos na nakatutok mo niyan sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Mahanapuhay lang kami ni Paring Cha, mga tugang. Bida Kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Bida Kid. Sa COVID di ba dadaig? Sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging Bida Kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance
ko ngayon. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti
Maputi, Papaya Fest! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Willier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa iyo. Sa M. Willier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga tugang, 10 minutes more before 11 o'clock in the morning. Good morning kay kabayan tang Josie Saraspi also watching from Naga City. Thank you so much. Uy, ang agom kanin ni kabayan na si paring aloy man na naging barangay kagawad dyan sa Samuyang barangay sa Naga. Saka si Sherlyn Harmy also watching. Thank you. Sana nasa maray pong kamugtakan, kamugabus. Harayo sa ano pa man nakagutuman, harayo sa ano pa man nakahilangan. Harayo sa ano pa man na mga aksidente. Thank you kay Hermanang Monica Perique, always watching and always ang pag-share kan sa tuyang mga programa asin sa mga nagsishare pa. Thank you so much po. Uy mga tugang, dumanda sa mga padre di pamilya. Naharabong magsustento sa mga aki ninda. Ala, lagot ka mo May patanid po sa mga ama na abong manao ning sustento sa saindang mga aki. Lalo na kung mga kaipuan pa man ang gadang sustento. Maray kung mga nasa tamang edad na mga aki ta, dawa dahil na masustentan, mabubuhay na. Paging kami na po kan DSW, as in Public Attorney's Office, ang mga single parent. Nakasuhan ang ama kan sa endang mga aki. Taminsan nagkakasuruwayan ang mag-aragom. Alagad may obligasyon moral, as in may responsibilidad pa manggiraray ang ama kan mga aki. Na magsustento para sa sendang mga pangangay po. Ay may mga single parent dyan, may mga mother dyan na sulo-sulo na sana naghahanap buhay para sa pamilya. Pero dapat ayudahan pa manggiraray financial kan sendang mga naging mga agum. Sa pinag-rosnosan na memorandum kan of agreement kan DSWD, nangorog na ni DSWD Secretary Erwin Tulfo asin Public Attorney's Office, Chief na si Attorney Acosta. Tatabangan kan duwang ahensya po kang gobyerno ang mga inapod na single parent na magsampa ning kaso sa mga ama na may trabaho asin negosyo Nabo po magtaon in sustento sa sendang mga aki. Aram po nindo mga tugang, may kakayahan kaya sindang magsustento pa. Apuera na sana. Kung an ama man talagang trabaho, nangurog na kung disable, or mayong trabaho, mananggad ang isusustento. Ini po paglapas sa Artikulo 194 asin 195 kan Family Code of the Philippines asin kan Acta Republica 92-62 obistado sa Violence Against Women and Their Children's Act of 2004 ang mga kasong pwedeng ato bangon kan mga ama na may trabaho po asin negosyo na may kakayahan pa manggiraray na magsustento sa saindang mga aki. Dawa dahil na sinda nagsasaro kan sa iyang misis. Digdi kayo sa Pilipinas, may mga nakakalusot pa ito nga ning
amigo ko na gadana, nasa ikadawang buhay na, kasal siya sa sarong agom, nagpakasal pa sa panduang agom. Pambira niya ako, uli ko niya ako, may kita sa Philippines, na pwede ka lang magpakasal sa sarong beses, sa sarong agom. Dahil nakarecord baga nga niya ako ini sa Philippine Statistics Authority, kung mako akaning marriage contract, authenticated pati. Pero itong, padiyong kong itong amigo kong ito, nagadana lamang ito, tababaero man kaya. Duwang gayong babaeng pinakasalang katutulo, puro pati maestra. Ay, ano na niya ako ikaman, idol. Idol ta kanya ako. Maatong pinakasalan na mayong trabaho pati. Yung ngayon, pag nagigipit-gipit nga ako, idol, igwa lamang nga withdrawhan. Pambira kaman niya ako. Pero mortal sin. An magpakasal ka niya ako sa pirang agom or babae. Ikukumpisal ko na lang pa di sa kagurang na ako mapatawad. Pag ako mangyabawi o nadigdi sa ibabaw kang kinaban. Hindi ako napatawad niya ako ito ni kagurang nanta. Kaya mga ama, dahil magparpasaraway. Pero po, kamong mga single parent, single mom, kung nahiling nindo na itong agom nindo, na nakipagsuwayan sa indo o sinuwayan nindo, takadakol dahilan po kayan, kadakol rason, ay dapat kung may kakayan man lang, obligaro na nindo, kasuhan na nindo. Igwa kitang inapo na Public Attorney's Office, libre ang serbisyo legal kan mga abogado dyan, kan mga piskal ta dyan. O dahil man ka magastos ng dakulang kantidad. Basta pirmi ka mong present sa hearing with itong bastanting ebidensya as in testigo na ining tao ngayong ini, iyo talaga ni ang agaw mo, ini ama kan mga aki mo, apira lang, kunan ama kan mga aki mo, iba-ibang ama. pirang ama ang kakasuhan mo kaya, di ba? Uy, Bino, inabot na kita ng oras sa pamamaara, mga tugang. Siguro po, mairibana naman kita sa sunod na aldaw sa programang Bicol Connection. Sa ngaran po, kan sa tuyang mga nagantabay, mga Facebook Live viewers, thank you so much. Sa mga nakaibanan ta sa lawa, sa Karondang Ruth Pornilios. And duman po sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas, kasubago si Chief Engineer Abe Lindon Toralio. Ang sa tuyang PSG duman, si Jimmy Guanzon digdi, si Aldrin Orlanda. Sa ang partner ko digdi, ang sa kong idol, Engineer Charlie Binaobra. Salamat po.